El amor podría parecerse a la teoría de la incertidumbre, relativa al campo de la física cuántica. Pero la vida termina muchas veces y vuelve a recomenzar. Voy a dejar de darte vueltas en la sopa que se enfría, de despertarte y dormirte, de cepillarte los dientes, de desenredarte el pelo. Voy a apagarte en el cenicero. Lo coja que recorro la vida. La vida guarda misterios y contradicciones, y casi nadie se sienta en el banco que le pertenece. Esto es lo que tanto deseé descubrir, el mundo sin ti. Un cúmulo agitado de dudas entre la libertad, la belleza y la soledad. ¿Qué posibilidades había de que coincidiéramos en esta vida? De que tú fueras tú y yo fuera yo. Créeme, que hoy estemos justo aquí es tan complicado que no puede ser una casualidad. Los dioses tenían este plan. Tenía esa sensación que solo consigo cuando mi alegría se despierta con los pequeños detalles. La sensación de que había vencido a la muerte. Estaba viva. Era inevitable no tentar a la muerte en los días de lluvia. Nota de prensa. Siempre tuve el corazón más pequeño de lo estipulado por la ciencia. Esto de perder el corazón la gente no lo dice, pero sé que hay mucha gente que lo sufre, aunque estemos condenados a no sufrir. El periódico os proporcionará mis datos. Es demasiado cómodo vivir sin corazón, no lo llevo bien. Cuando se pudren nuestros cuerpos, el mío que no supo quererte continuamente, habré conseguido tu eternidad, tu voz y tu alma por encima de todo lo bello, sublimes en un mundo indigno para que lo habites.
Ahora, retardo al mundo en esta duda, que ni siquiera es duda. Es solo imprecisión de quererte y no. Ya lo ves. ¿Quién sabe? A lo mejor no te quiero, mi amor. O cualquiera podría quererte más que yo.